Chaque journée de cette fin d'été était belle. Le soleil variait à n'en plus finir sur ce mur vert, sous les yeux d'une mourante qui avait aimé les arbres. Je la voyais chaque jour, mais quand j'arrivais le 7 septembre, je vis que ça y était. Mon esprit le vit, mon cœur ne pouvait pas suivre. Elle râlait, elle ne parlerait plus. Elle était entrée dans ce moment de l'âme errante que les Tibétains appellent le bardo. Je m'assis près d'elle et au bout d'un moment que je suis incapable de mesurer, heure ou minute, je me levai en coup de vent, sortis et courus dans une librairie pour acheter des livres. Je pris le temps de choisir. Je revins avec le volume 23 de la carte archéologique de la Gaule romaine, le tome 2 des dits et écrits de Michel Foucault dans l'édition Quarto, et un troisième livre que j'ai oublié. Je courais encore comme le lièvre de la fable. Il pouvait être 6 heures après-midi. Quand j'entrais dans la chambre de ma mère, elle ne râlait plus. Elle ne respirait plus. Sa main que je pris était encore tout à fait tiède. L'infirmière appelée, ayant ratifié sa mort, me laissa. Mon esprit seul était là et constaté, comme tout à l'heure. Les livres étaient bien sagement posés au pied du lit, dans leurs petites pochettes, près des pieds des cadavres qui sont tout petits. La muraille verte était bonne à l'esprit. L'esprit était tiède, lui aussi, comme il l'est toujours. Je devais prier, appeler le cœur et l'âme que cette femme méritait. J'essayais une de ces choses apprises au catéchisme, sans doute le Notre Père. Je m'arrêtais très vite. Et puis le texte, la prière, s'imposa, venu de très loin, comme envoyé par un autre. Et je la dis haut, pour que la morte l'entende, en quelque sorte. Frères humains qui après nous vivaient, n'ayez les cœurs contre nous endurcis, car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous, merci. Le cœur et l'âme accoururent, je dis le poème d'un bout à l'autre comme il doit être dit, dans les larmes. Je me tins debout devant le cadavre de ma mère, comme on doit s'y tenir, dans les larmes.